putain! Comment vous allez vous... Ça fait longtemps, c'est vrai. Alors, c'est simple. Bon, ça fait 4 semaines, ça va, tu vois. De mon côté, bah j'ai pas d'excuses, hein, clairement, j'ai juste la flemme de faire des vidéos. En tout cas, j'espère que c'est tous très bien, c'est Hydrozax. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo du coup sur le serveur Minecraftien qui est l'Eurasia. IP dans la description et toutes les infos qui vont avec dans la description. Alors, petit moment pour vous dire de vous abonner et de mettre un putain de like et de commenter pour le référencement, ça me ferait vraiment hyper plaisir. Je vais juste afficher les gagnants, attention, c'est la torière, 1, 2, putain. Dans la description tu tapes mon Discord, tu m'ajoutes, tu me talks, tu m'envoies un message et PAM. Cette vidéo c'est très simple, on va juste casser du cul en Warzone parce que j'ai beaucoup de rec depuis longtemps, j'ai plus de vidéos je vous rappelle, mais j'ai quand même été actif sur le serveur, du coup j'ai beaucoup de séquences à mettre directement en vidéo. Donc ça va être du PVP, on va niquer des mecs forts, on va niquer des mecs qui ont un peu parlé beaucoup. Je fais gagner une lame des iris, hop, celle-ci, vraiment très fraîchement achetée par mes frais. Aussi un petit 10 millions de dollars pour 2 personnes, donc il y aura 3 gagnants, d'accord. Oui, je suis vraiment très généreux en ce moment pour tout ce qui est du coup les récompenses, les gagnants, etc. Je vous remercie beaucoup pour les commentaires que vous avez mis sur la vidéo précédente là. Je pense que c'est pas non plus les meilleurs stats que j'ai fait, mais franchement c'est cool parce qu'il y a plusieurs personnes qui me demandent de faire des vidéos sur YouTube et de me reprendre du coup en main. Mais bon, ça fait toujours plaisir. Du coup maintenant, j'espère que ça va vous plaire. Et du coup, bonne vidéo! Now she fuck as fuck, I just want the dollar bills. Fuck it, when the shit is real, bitch, you know it's real. Yeah, another cough when I say the turn. Like no milk in that baby bottle, pumping that Metro Boomin. Said fuck it, just let the shots roll. Fuck it, just let the shots roll. Mama wouldn't stand it, baby going to jail. Mama always wanted the baby going to Yale. 40 in that fanny, she hit me straight for your tail. She ain't need a tutor for paying the baby bill. Yeah, why sellin' the MacBook? Better tuck his chain if the nigga don't want his neck tucked. Right for all my niggas who chillin' and have my back, bruh. Sitting with the fanny, just waiting for you to act up. Fuck it, just like the shots, bro. Tired of these bitches, a nigga do want the top, though. Catch a nigga but fuck with my daughter. Nino on the yachty, that on the biddy Masadi. Homie, fuck the rapping, we pullin' up with the shotty. Yeah, like Rocky, Biggie, and Pop did. Told me when I need me with Rio, Bria, and Bad Lap. Always miss my uncle a gamble, just like with artists. I told these niggas I don't know. Bitch, you love my music, so what a pussy and guap up. Don't you really know? It's bad, bro. Niggas fake, man. These niggas ain't really your friends, man. These niggas gonna dish you behind your back, man. These niggas ain't shit, man. For real, man. That's why I see it, nigga. Not 5'4", nigga. That's some real shit.